Assalamualaikum guys, kita eksekusi nih ya. Pohonnya tumbang menghalangi orang untuk lewat ya guys. Gimana ini? Oh kok bisa? Anginnya kenceng banget tadi guys ya, sampai tumbang. Sudah mulai numpuk. Gimana cara eksekusinya? Emang bener ya, kalau pohon bukan, tapi awalnya kan dicangkok ini ya. Oh, padahal ya bukan cangkokan ya guys. Satu persatu peninggalan hilang apa tak berwujud. Iya iki. Diren etok ngene lho gak apa-apa. Tarik. Hah? Kuat ta. Tidak semudah itu Lah coy. makane. Padahal harus diikat loh iku ya. Sampai pedot. Oi. Ya Allah. Anak kayu nih tadi loh. Apa ya? Ono tampare. Oh, itu enggak rubuh kabeh. Gradius sih tapi. Gak pek iki kanggo proses rek ngene. Kak iki kan gak nyira iso diinggir nang ngene lho ya. Biar lo jalan lho. Kita cari akal guys ya. Terima kasih udah nonton. Bye bye.